three most important things for survival: air, food, and water. And today we'll be discussing about air, I mean air pollution. So, hello everyone, myself Arjit Shah, Diamond Director at Vestige Marketing Private Limited. So, as you all know, ami khan sab jani kena ase ki aji la date te pollution iman increase hoi kena ase. And just because of air pollution, and just because of air pollution, aji millions of people mori ase. Millions of people. Itu la report apni apna screen te sabole pari ase. Around 1.7 million Indians died just due to air pollution in 2019. 2019 te iman manu just because of air pollution morise. Pollution day by day besi increase hoi ase, and pollution to different different season te vary kore. Like summer season te alag pollution thakibo, spring te alag, different types of like virus, toxic gases and different different. So season hisab te alag alag pollution ulai thake. It may be like indoor air pollution or outdoor air pollution. But today we'll be discussing about indoor air pollution. Indoor air pollution keneka hoi ase, ki itu la primary causes, secondary causes ki ki ase? So the main primary causes are like poor ventilation. Aji ghor te ventilation system te besi poor thake manu khan. Maximum manu la kunba ghor te like ACs ase, nohoile ene like RCC building khan, tahan ghor te to ventilation besi poor thake. Aro most important point is lack of sunlight. Ami khan ghor te sunlight bhal para ahibole napare. And itu laga, itu karne ki hoi jai, pollution ami khan la indoor te besi ahi jai. Now, secondary causes are like, besi ase, like pets ghor te thaka hisab kore tate itu pura bi pollution ahe, utu piche te kitchen pura smokes ahi ase, second hand smoke, ghor te kunba smoking kuri ase, tahan la family members ke bi affect kuri ase, and then dust particles, mites, different types of viruses, and different different causes ase, kuntu ami khan la ghor te air pollution create kuri ase. So itu ase ami khan la primary causes and secondary causes. So itu virus khan, nohoile itu air pollution khan ekta manu ke keneka affect kore, some common symptoms affecting us, ekta manu ke keneka affect kuri ase. Like apni khan symptoms apni khan nijor sabo paribo, like kunba ghor te eneka bi thakibo pare ki common flu, cold and cough, bronchitis la problem face kuri ase, sinus la problem face kuri ase, asthma, throat infection, tuberculosis, eneka type, different different types of symptoms apni khan sabo pare. Aru itu symptoms tu kile hoi ase? Kile air pollution, ghor te indoor air pollution besi hoi jaise. And itu nimite aji different different issue generate hoi ase, right? So what is the solution? Itu la solution te ki ase? The solution is Vestige Sharp air purifier, which comes with plasma cluster technology. Only air purifier in India which comes with plasma cluster technology. So let's see ki aji ami khan laga Vestige pura itu plasma cluster technology dia Sharp air purifier to use kurise koile ami khan ki ki benefit pai jabo. Aji ami khan la Vestige laga Sharp air purifier te HEPA and carbon filter hali kena ase. HEPA and carbon filter. Carbon filter to ki kore, which absorb gases and smoke. Kiman bi gases aru smoke ase, carbon filter to absorb kori lobo. And HEPA filter ki koribo, around 99.97 of smoke, 99.97% of smoke and tiny particles ke khichi lobo pare, filter kori lobo pare. And particles like 0.3 micron laga size laga bi particles ke filter kori lobo pare. Moi etia ekbar samjhai dibo ki 0.3 micron to kiman dangor hoi. Ami khan laga hair laga size to 50 micron ase de. Ami khan laga ekta hair laga size to 50 micron ase. So Vestige laga Sharp air purifier to 0.3 micron chutu particles ke bi maribo pare. So apni bhabna kori lobi ki kiman bhal pora clear koribo pare ase. So aru ami khan laga, moi starting te koise ki Vestige laga Sharp air purifier to only air purifier which comes with plasma cluster technology. Only air purifier in India which comes with plasma cluster technology. So plasma cluster technology to ami khan ke keneka help kuri ase, moi etu ekbar discuss kori lobo. Plasma cluster technology la first benefit ki ase? Etu to generate kore fresh indoor air. Fresh indoor air ami khan ke provide kuri ase. Next, it neutralize harmful VOC and other toxic gases. Kiman bi toxic gases ami khan laga ghor te thakibo, indoor te thakibo, etu ke neutralize kori, harmful toxic gas ke neutralize kori dibo. Kills microbes. Kiman bi microbes ase ami khan laga ghor te, it may be like in air or surface. Kiman like ghor te saman upor te bi kunba microbes thakise koile, etu ke bi clear koribo pare. Next, aru ekta ase ki microbes like H1N1, tuberculosis bacteria, fungal spores, eneka types of microbes ke bi kill kuribo pare. Remove static charge, static charge ke bi clear kuribo pare. Static charge to eneka biya ekta ase ki etu different different types of, like, dust, microbes ke tai khichi loi surface te. So apni khan ghor te apni la body te static electricity, static charge thakise koile to etu ke bi ami khan la sharp air purifier to kill kuribo pare. And last is hydrate skin. Ami khan la skin ke hydrate kuri dibo. So etu ase kiba advantages ami khan laga sharp air purifier laga plasma crush technology te. So ketia ami khan ghor te sharp air purifier use kura start kuri dibo, ami khan kenka etu bujibo ki hosa kam kura ase nai? To ketia use kuribo apni khan nijor sabo, within few days bhitor te apni sabo ki it reduce allergy and asthma symptoms. Apni khan ghor te allergy la problem kunuba face kuri ase koile to, nohoi to, like, asthma la problem face kuri ase koile to, within 7 to 10 days bhitor te 50% relief pai jabo, 50% relief pai jabo. Next, kunuba la morning allergy khan thakise koile to within 3 to 4 days bhitor te apni khan relief pai jabo. Like, sore la throat khan te allergy thake, right? Sore throat. To etu te bi relief pai jabo. Next, kunuba ghor te, like, chutu chutu bacha khan bi thake, tahan la bisi, like, cold and cough laga problem face kuri ase. To etu ke bi ami khan la sharp air purifier to thik kuribo pare. And breathing will be very lighter just within 48 hours. 48 hours bhitor te apni khan saas loa to bisi aram para lobo pare, ekdam lighter thakibo. So use kurise koile apni khan eneka benefits to apni within few days bhitor te apni sabo. Who will benefit from air purifier most? Kun kun maximum manu etu pora hi, like, benefit pai, but mainly kun kun beneficial hobo? People suffering from asthma. Asthma patient khan specially ami khan la sharp purifier use kurise koile bisi aram pabo. People suffering from ENT and lungs diseases, second hand smokers, ghor te manu khan kunba smoking kurise koile to tai la family members ke bi affect kore. To kun family members ase tahan ke second hand smokers koi. To tahan to smoke nokore hole bi kun smoke kore ase tai laga etu smoke khan to dusra manu laga respiratory system te jai ase. To second hand smokers ke bi ami khan sharp air purifier to help kuri ase. Next, pet owners, ghor te pets thakise koile ami khan sharp air purifier to etu kiman bi virus ahi ase etu ke bi kill kuribo pare. Hospitals te use hoi ase, IT rooms, IT rooms means, like, different different government organizations ko bi nohoi to different different IT kunba jaga te computers and different technology use ase, tate pora bi different types of pollution generate hoi, right? So etu khan virus aru etu khan pollution ke bi ami khan laga sharp air purifier to kill kuribo pare. And then it will benefit, like, newborn children ghor te thakaise koile to tahan karne bi besi helpful hoi. So specially etu khan manu khan ami khan la air purifier to besi help di ase. So to sum up, like, ki ki point loi na kotha koise, ami khan la sharp air purifier to 99.97% of particles ke kill kuribo pare just within few seconds bhitor te. Next, plasma cluster, active plasma cluster technology use kuri na ase, static charge khan ke remove kuribo pare, freshness generate kuri ase. So kiba eneka points loi kena ami khan kotha korise. And etu la ekta calculation bi ase, ami khan calculation bi ekta kuri na saise ki within 4 years bhitor te ami khan sabo ki just 4 years use kurise koile to ami khan sabo ki ami khan la per day la cost to 12.70 rupees thake, 12.70 rupees. To apni khan nije bhabna kuri lobi ki aji sharp air purifier ami khan 4 saal use kurise koile ami khan kiman deadly virus, kiman deadly dust particles pora ami khan nijor ke save kuribo pari ase. Keneka save kuri ase? Just 12.70 rupees per day kharcha kuri na. Etia apni nijor bhabna kuri lobi ki 12 rupees to ami khan to ene faltu pora bi urai de, right? So 12.70 rupees pora ami khan nijor ke iman deadly virus, iman deadly air pollution pora ami khan nijor ke save kuribo pari ase. So ami khan la air purifier upor te besi manu research bi korise aru research kori na etu bi saise ki even SARS-CoV-2 means coronavirus, etu notun coronavirus SARS-CoV-2, etu COVID coronavirus ke bi ami khan la sharp air purifier tu kill kuribo pare. Etu laga research hoise, research hoi kena etu saise ki ami khan la plasma cluster technology to SARS-CoV-2 means coronavirus ke 91.3% kill kuribo pare just within 30 second. 30 second bhitor te 91.3% virus ke kill kuribo pare. So very important, most important product aji la date te moi kobo. Kile aji la date te manu khan laga body te bi virus ahi ase. So ghor te kunba guest ahise koile, not just like office te kunba like manu ahi ase koile, tahan la body pura bi virus khan ahibo pare. So if ami khan air purifier ami khan la room te chola ase koile to kunba manu la body pura virus ahise koile to tahan la body la virus ke bi ami khan la air purifier to 91.3% kill kuribo pare just within 30 seconds. Aru olop time aru cholaise koile to ami khan aru besi aram pai jabo. So coronavirus ke bi ami khan la Sharp air purifier to kill kuribo pare ase. Next, etu research kora ami khan la Sharp air purifier upor te besi dangor dangor organization research korise ki coronavirus ke bi kill kuribo pare. To etu laga moi naam hali dise, like Professor Jiro Yoshida from Nagasaki University, Japan. Japan laga Nagasaki University laga professor, and he is also the National Research Center laga director bi ase. Next, Professor Asuka Nenbo, board member of Japanese Society for Virology, Nagasaki University. Tai bi ami khan laga Sharp air purifier upor te research korise aru saise coronavirus ke bi ami khan la Sharp air purifier kill kuribo pare. Next, aru ekjon ase Professor Hironori Yoshima. He is also a board member of Japanese Society for Virology. To tai bi ami khan la Sharp air purifier upor te research korise aru saise ami khan laga coronavirus ke bi etu kill kuribo pare. Now few examples ki different different hospitals, different different organization ami khan laga Sharp air purifier use kuri ase, so that coronavirus bi surface te thakise koile to, like body surface or different different surface te thakise koile, like in surface nohoi to air te bi thakise koile kill kora nimite. So like examples, few examples apni sabo pare ase, hospitals te Sharp, ami khan la Vestige la Sharp air purifier use hoi ase. Even different different from Indian government hospitals te bi ami, hospitals pora bi ami khan laga Sharp air purifier order korise. Like etu ekta report apni sabo pare ase ki around 20 air purifiers order hoise, Sharp air purifier Vestige laga from Sharp air, yeah, sorry. Oh, okay, naam to use kora nai, like kunba ekjon ekta government hospitals pora order hoise. Next, Singapore hospital fight against coronavirus. Singapore hospitals pora bi ami khan la Sharp air purifier use kora ase. Now few examples from Dimapur, Nagaland. Few distributors are using Sharp air purifier, like apni sabo pare ase picture te. So besi manu ase ami khan la Sharp air purifier use kuri ase aru besi benefit bi pai ase. Ami khan nijor bi etu upor te test korise, oxygen meter ami khan use kuri na saise, oxygen meter ami khan la finger te use kuri na saise ki ami khan ene like kunba ghor te air purifier use hua nai. To etu ghor te ami khan jai na saise ki around 96% ami khan, 96% ami khan oxygen jai ase. But ketia ami khan etu meter lagai kena ami khan air purifier use kora room te jaise, ami khan saise etu to 99% ami khan laga oxygen ami khan la body te hali ase. So Sharp air purifier even oxygen ke pure kuribo pare ase. So oxygen kiman ami khan la body jai ase, aji la situation te ami khan coronavirus time te oxygen besi important ase ami khan la, right? So ami khan la etu Sharp air purifier to oxygen provide nokore, but oxygen ke clear kuri de, so that breathing to ekdam normal hua nimite. Ketia ami khan la air te polluted air hoi jai, to ami khan breathing to besi heavy hoi jai, right? To etu time te breathing bhal para hobo na pare, but Sharp air purifier use korise koile to breathing to besi halka hoi jai. To etu time halka hoise koile oxygen besi bhal para jai ase, to ami khan la body bi safe hoi jai. So etu ase ami khan la air purifier, Sharp air purifier, plasma crusher, which comes with plasma crusher technology, ami khan ke bhal para benefit di ase. So ami la side para aji imani ase. Thank you and wish you well.